Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi kơ mơi ruă ruê ră anai ta ƀuh lu mta hăng tơlơi lông lăng. Tăp năng yua hăng tơlơi hil nač tơdruă kơ tơlơi pul mă bruă. Yua anŭn kơ tơlơi hil nač kơ lĕ mơi dŏ anih anai met wa. Mơi ƀuh mơi thâo klă kơ abih bang bruă hăng bruă mă. Samơ̆ mơi hmâo huĭ kăn hmâo uañ sa mta kơ ôh kơ tơlơi Yuan čŭt čur ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơđung đĭ. Anŭn ih thâo mơi dŏ anih čar Thái Lan hơget tŭ yua kơ mơi. Mơi đuaĭ čar Thái Lan. Mơi đuaĭ kiăng pơdrŏng hă, ƀôdah mơi đuaĭ kiăng rơgơi. Yua anŭn met wa. Mơi ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng pơdrŏng, ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng rơgơi ôh. Mơi đuaĭ lŏn čar arăng anai lĕ yua arăng tŭ juă, yua arăng kiăng pơdjai. Anŭn anai mơi đuaĭ. Lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta tŭ čruk jơlan. Đuaĭ lĕ pơmĭn kiăng pơdrŏng. Đuaĭ yua kiăng kơ hmâo rơgơi. Đuaĭ lĕ kiăng hmâo yua ngui čar mơak, pơdrŏng sah lăng čar arăng đôč. Samơ̆ tơlơi anai hlơi ngă anŭn, hơdră anŭn lĕ jing ƀing Yuan klin yơh ngă met wa. Đa lĕ hăng prăk anai, đa lu mta hăng tơlơi lĕ. Yua anŭn kâo dŏ lăng pơhiăp, wơ̆t kơ bruă mă ayŏng adơi plơi pla ta kơ ƀuh. Anŭn yơh arăng lĕ mơ̆, tơlơi mơđao kơ jring jrai đe pơnă hmâo phara. Hơăt hiăp tai mă ăt pơiă lơ lui yơh. Yua anŭn ta dŏ lăng tơ anŭn ai ñu dah tơlơi pơmĭn ta tŭ yom hă. Leh dơ̆ng lŏn čar ta rơngai yơh. Đa lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla lĕ lŏn čar ta rơngai lĕ hmâo lŏn čar leh. Tui lŏn čar arăng mă, pă lŏn tơngan tơngan arăng wai lăng ta ka hmâo lŏn ta hmâo sang đôč, sang ta arăng mă mơ̆n ră anai. Tui tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng, ta ƀu ngă ôh, hiư̆m pă ta ngă ayŏng adơi plơi pla. Tui kâo dŏ čar Thái anai ƀu mơ̆ tŭm čô đôč. Dah đĭ tơlơi hiăp grăp nit mông kơ lĕ met wa. Lu ayŏng adơi tŭm čô, tŭm čô, tŭm pô čô dŏ čar Thái anai. Samơ̆ hiư̆m pă, arăng kiăng hiăp mơ̆. Yua hơget arăng ƀu hiăp, arăng kơtưn nao mă bruă met wa. Kiăng prăk tuh sang, kiăng lu mta yơh, tơlơi ta hơdip ƀơi lŏn anai. Samơ̆ anŭn ta lĕ abih bang ta ƀuh mơ̆ tơgơ̆ hmâo, yua dah abih bang hơdră Ơi Adai ñu brơi phara phara. Tui kâo pô kâo ƀu djơ̆ ôh kâo kiăng prăk, ƀu kiăng prăk met wa, kâo kiăng prăk. Hiư̆m pă kâo kiăng prăk lĕ, kiăng prăk blơi ia mơñum anai, prăk tuh sang, prăk tuh điện anai, prăk tuh wifi, lu mta ta kiăng anai yơh, ta hơdip lăn. Samơ̆ kâo kiăng lĕ abih bang kâo chịu Yuan pia, ing añ kơpet, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă gir. Đa lĕ ayŏng adơi ta pha, đa sar, đa sar. Kâo gum gôp kâo ngă anai. Kâo hmâo nao mă bruă arăng ôh. Nao mă bruă pơ Thái anai hă anai hrơi lăm dah hă. Mă bruă pơdăp mă ƀu djơ̆ hmâo tơlơi rơngai ôh mă bruă ayŏng adơi ah. Pơdăp mơ̆, samơ̆ nao mă bruă lĕ, hmâo mơ̆ lăm sa hrơi lĕ 400, 500, 600, đa 700 yơh. Tui hluai ih thâo mă bruă. Hmâo prăk mơai ayŏng adơi ta lah. Đa mă bruă ayŏng adơi ah. Samơ̆ mă pơdăp mơ̆n. Pơ đa lĕ kơ dŏ sang kăn hmâo bruă lĕ mơ̆, tui hluai kơ mơnuih. Pơ kâo pô, rĭm hrơi anăm dŏ sang kâo dŏ pơdơ̆ng asăp ruă ruê anai lĕ 2 thŭn anai leh ayŏng adơi. 3 thŭn anai. Truh pă 3 thŭn yơh. 3 thŭn anăp anai. Yua anŭn kâo pơđung đĭ hăng kâo pơdah ta ƀing ih pơmĭn lah hơget tŭ yua kơ kâo ruă ruê anai. Tơdah lĕ ƀơ̆ng prăk yơh mă lư ngă kơ truyền thông anai lĕ. Ƀing ih lăng ih thâo hlơi ngă YouTube ñu thâo yơh. Ih tơña wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Mơi hur har pran jua kiăng blah pơdah tơlơi soh Yuan đôč. Dŏ kơ pô anai. Anŭn arăng tơña kâo anai, ih tơpul hlơi ih? Yua anŭn met wa. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, đa tơpul adih. Kâo lĕ pap ñe, kâo lĕ jing mơnuih pơala kơ abih bang đôč. Kâo ƀu hmâo tơpul, kâo jing mơnuih ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ dŏ mơ̆ng xã, ƀu djơ̆ dŏ mơ̆ng huyện, ƀu djơ̆ dŏ mơ̆ng tỉnh ôh. Kâo lĕ jing dŏ mơnuih, dŏ tŏng jơ̆ng ană ƀuôn sang đôč. Kâo dŏ lăng abih bang bruă, kâo pơdah abih bang. Pơ phŭn akha hiư̆m pă, phŭn akha kâo pô kâo thâo kâo mă bruă. Yua anŭn. Đa lĕ mă tơpul anai, đa mă tơpul adih, tơpul anŭn bruă gơ̆. Abih bang mơi, mơsĕ čang đôč. Ñu thâo bruă adih, ñu nao bruă adih, kơ mơi dih nao bruă adih, bruă adih. Samơ̆ ƀing Yuan pơtah pran jua, Yuan pơčŭt bruă ruă, kiăng ta pơhil dơ̆ng ta. Tơlơi anai ta khŏm răng mơ̆n. Yua hơget? Tơlơi anai hmâo phara ñu hmâo kiăng cơ hội. Ñu ta ñu yua mơ̆ tơlơi prăk ih ƀuh mơ̆, rơnŭk anai, pơhưp anai rơdêh anai, pơhưp sang dŏ anai, pơhưp sum yao ao jak anai, lu mta yơh ñu pơhưp. Samơ̆ mông anai tơdah ƀing ta ƀu thâo răng met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Mông anai ta rŭng pơmă. Samơ̆ kơ mơi pô hiư̆m pă. Mơi ƀu hmâo rŭng sa mơta tơlơi kơt ôh. Khă dah kơ dih. Nao pơ Mi kơ tơp ni mơ̆ mơi. Glĕ lăm čar ta pô kơ tơp ni mơ̆ mơi. Yua kơ kơ lĕ mơi yua Yuan pia xác định kơ mơi kơ tơp ni lĕ. Mơi tui ngă mơi tơkan ni yơh. Hrăm ăt arăng ƀu thâo. Ih ƀuh mơ̆. Pơ ih lĕ či kiăng ngă khua wai ană ƀôn sang si ih thâo. Anŭn yơh đa pơmĭn ƀuh ƀing ñu dŏ hiăp ƀing ñu yơh kiăng ngă khua. Ƀing ñu ngă kiăng ngă mtao ngă mtông pap ñe mă ană tring ah. Ƀing ih anăm čŭk jơlan ôh. Tơlơi mơi mă bruă anŭn mơi pơkơdơ̆ng hăng phung ñu rŏh Yuan klin. Mơi ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn grăp nik mông mơi hiăp anai lĕ mơi hmâo hrăm ar mơi mơdah. Tơpul ƀôn gum, lu tơpul ƀôn gum, quốc tế, lu quốc tế mơ̆n ƀu wa hŏ. Anŭn anai đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, kâo lĕ kâo hrăp kơ kâo ngă cộng sản, kâo ƀu kiăng ngă cộng sản. Kâo kơ tui cộng sản, bruă cộng sản. Kâo kiăng nước tư bản. Yua anŭn. Anŭn anai bruă kơt mơi dưi ngă, quyền ta dưi ngă ta ngă yơh. Ta anăm hĭ nĕč, mă hil, pơkah, pơnĕč bruă ôh, kơ tơlơi anai sat lĕ yơh. Tui anŭn mơ̆ kiăng. Anŭn ta ƀuh ană ƀôn sang lŏn ala ta lĕ, wơ̆t pơ Mi dih, wơ̆t pơ Việt Nam hă anai lĕ tŭ čruk lian tŭ đing đa lĕ pôl anai, đa pôl dih, pôl dih. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrai ta pô đôč. Hiam mơ̆ ngă ană ƀôn sang plơi pla. Dah tơpul khŏm ƀuh kơ ñu mơ̆. Ta ngă lĕ pôl ƀu djơ̆ phrâo anai lu sui thun laih. Mĕt wa. Ta pơkơdơ̆ng sui thun laih. Yua kơ ta ƀu hmâo dơ̆ng lŏ gŭ dăng ta pô. Anŭn cộng sản ñu hŏk. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh đĭ, mĕt wa ayŏng adơi ta kâo ƀuh kâo hŏk mă mă. Dŏ čar tač rơngiao hmâo tơlơi gum gôp, ih ƀuh yơh. Tơdah tơlơi ñu gum gôp tui hă anai anŭn anŭn ta ƀuh mơ̆ng hlâo dih, ta ƀu truh kơ anai ôh mĕt wa, ƀu truh 2002 dih ôh. Hlâo dih anŭn phara mĕt wa, ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh. Dih kring dih, dih kring dih, čô dŏ kơnơ̆ng anŭn mă bruă dih yơh. Dih mă bruă dih, dih mă bruă dih. Hă anai tơdah ta ƀuh tŏ mơ̆ng tơlơi ñu ngă tơm brơi tơm dih anŭn mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng ta ƀuh. Dah mlin ană đĭ piar yơh, kơ ană ƀôn sang ta anŭn, tơ kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, plơi pla. Anŭn tơlơi tui anai lĕ, kơ abih bang arăng ƀuah hăng tơlơi Yuan. Abih bang kơ tơlơi ih lăng rup anai mĕt, mĕt wa. Anŭn kâo brơi ih lăng, ñu iâu anŭn, sơkơi anŭn, mă bruă giám đốc điều hành Human Rights. Ñu iâu anŭn, Cấm phúc trình về tình hình nhân quyền toàn thế giới tại cuộc họp ở Bruxelles. Và ñu lĕ anŭn, đáp lại câu hỏi của báo giới về nhận xét của tổ chức theo dõi nhân quyền cho rằng Việt Nam gia tăng đàn áp các nhà bất đồng chính kiến và quyền tự do ngôn luận trong 2010 dih, ƀuh arăng lĕ kơ ñu. Lĕ tơ người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, Nguyễn Xuân Nga, Nguyễn Phương Hằng Nga ñu lĕ đã tuyên bố nguyên văn như sau: Chúng tôi bác bỏ những, ñu iâu, nhận định sai trái của Human Rights trong báo cáo hàng năm của tổ chức này công bố hôm 24 tháng 1 bây giờ. Trong, ñu iâu, trong phúc trình về tình hình nhân quyền trên toàn thế giới, Human Rights đã lên tiếng chỉ trích Việt Nam tăng cường kiểm soát tự do ngôn luận trong năm 2010, sách nhiễu, bắt bớ và bỏ tù hàng loạt nhà văn, ñu iâu, ƀuh yơh, lu mơnuih ñu mă ƀơ̆ng kiă kriê leh dơ̆ng hăng tơlơi ngă msat ngă mplung ta. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi anai mĕt wa. Tui ih lăng tơlơi báo chí anai, ta mĭn lĕ bruă anai hă. Arăng pơkơdơ̆ng kơ ñu ƀu bruă anai lah. Anai là thời cơ arăng tơ mă bruă leh ră anai. Pơ ană ƀôn sang ană Jrai pê ta hiư̆m pă. Ta tơgơ̆n arăng mă mơ̆. Ƀôdah ta tơgơ̆n kơ arăng nanao. Mă mơ̆ng thŭn 2011, truh mă mơ̆ng thŭn 2010, truh ră anai. Arăng chỉ trích nanao kơ ñu. Pơdah kơ abih bang bruă kơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ta lĕ ƀuh, ta lĕ bruă arăng arăng wơ̆t, ta lui wơ̆t ta anŭn, ta dŏ tơlơi tơnap. Ƀu djơ̆ ta lĕ bruă arăng, arăng bruă ta tơnap, bruă arăng lĕ bruă arăng, ta lĕ bruă ta. Pơmŭng hma pơdai ta anŭn, ta kơnang kơ arăng yơh, tơgơ̆n kơ arăng yơh, brơi arăng nao yua pơ ta, hlâo pơdai ta luh mơ̆n mĕt wa. Kiăng luh hiư̆m pă, čem čoh ƀơ̆ng hĭ. Ta pơdơ̆ng tơgơ̆n arăng kiăng arăng nao yua pơ kơ ta. Anai hă anai ră anai pơdai ta ñu să laih. Ƀu hmâo mơnuih yua ôh ră anai mĕt wa. Bruă kơđi čar anai nă, hmâo laih arăng kiăng pơtưm laih, lŏn ala ta arăng ƀuh laih, arăng thâo krăn laih, arăng ngă sat kơ ta. Ta rŭt kơ anai Mi mơ̆n kra pơ kơ ta, hiư̆m pă tơlơi mĭn ayŏng adơi. Ñit pơ anai lŏn čar Việt Nam, truh anih lŏn čar Mi, wơ̆t pơ Thái anai. Dŏ wơ̆t ta dŏ ngă kret wơ̆t, anăm leh hăng arăng ôh, bruă arăng arăng wơ̆t. Ta kơ iâu lĕ yơh. Tơlơi anai yơh kơ ƀuh lu tơlơi teh met wa ƀôn sang. Tơlơi anai hmâo pha ria ta pơrơngot kơ ta pô. Ta huĭ kơ djai ñu djai hĭ ƀơi, ta huĭ kơ tơnap ñu tơnap hĭ ƀơi. Ih nao bĕ. Met wa. Tui hăng mĭn kâo anai kâo ƀuh kâo anai jing mơnuih rơm rak đôč. Rơm rak wơ̆t arăng thâo čuh hĭ. Mơnuih lŏn đôč lah. Tui kâo pô met wa. Anŭn kâo hmâo uañ hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ tui kơ kâo huĭ. Kâo thâo krăn ƀu djơ̆ kâo anai sua lŏn Hà Nội. Kơ kâo quốc tế ñu tơña kơ ƀôdah. Ƀu phat kơ ih. Hiư̆m pă bruă ih ngă, ih dŏ kơdŏp anai tơ ngă anai ih tŭ pơdah. Kâo pơdah anai yua dah kơ tŭ čuă. Lŏn ala kâo ƀu djơ̆ anai kâo lŏn Hà Nội. Sang kâo hmâo, hma kâo hmâo laih. Tơdah ñu lĕ hiư̆m pă ih ƀu kiăng kơ Yuan. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng kơ Yuan ôh met wa. Mơi kiăng kơ Yuan. Yua mơi kiăng kơ Yuan anai mơi tŭ jum hơdip hăng ñu dŭm pluh thŭn laih. Laih dơ̆ng ră anai ñu čăm piêng, ñu mă krư̆, ñu pơdjai, ñu pô ih ƀu kiăng, ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng. Tui anŭn. Lu ayŏng adơi ta lĕ, ƀuh ta đaŏ, ta ƀu dưi puh đuaĭ Yuan anŭn lah. Pap ñe, ta ƀu djơ̆ puh đuaĭ ñu ôh met wa. Ta hmâo puh Yuan ôh. Ñu puh ta. Ih ƀuh mơ̆. Ta ih lĕ ih puh ih ƀuh hră ih krư̆ ñu. Hmâo mơ̆ hră krư̆. Ih ƀuh djăp huyện, djăp tỉnh, kơ djăp xã. Ƀuh mơ̆ hă. Hră ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta kĭ nao krư̆ Yuan. Ƀu ƀuh ôh met wa. Kơnơ̆ng Yuan yơh kĭ nao krư̆ kơ ană ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng Yuan yơh kiaŏ mă ană čri pê ta đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Kơnơ̆ng Yuan yơh čăm piêng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Yua anŭn lah. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi kiăng ruă ruin anai ih khŏm thâo mưn lăng pơñen ƀuh pơklă abih bang bruă kơtang. Lŏn ala ta ră anai, hmâo arăng mă laih. Ih ƀu mă kơ lĕ ôh, tơpul pơmơnŭ ƀơi tơngan ta laih. Ih ƀu sua kơ lĕ ôh, hlâo tơ ñu čă čă čah yơh, tui lŏn anŭn. Hơnai ană biă ih kiăng hlŭn dêh met wa. Lŏn ala ih abih laih. Ih lĕ lŏn ala ih hmâo, yua ih ka hmâo lŏn ala ôh. Lŏn ala niam đôč čih dŏ, boh troh kyâo pơtâo arăng ƀơ̆ng abih laih. Ih thâo anăn đôč. Pô arăng Yuan kiă kriê. Đa lĕ ƀuh ta nao tơlơi đaŏ. Ta ngă sang jơnum hlâo kah, ta dưi ngă bruă đĭ čar. Ƀu pap ñe met wa. Lŏn ih arăng ƀu brơi ngă ôh anŭn ih ƀu rơngai ôh tơlơi, lŏn ala hiư̆m pă ih či ƀai či pơdơ̆ng sang jơnum. Tui rơnŭk Việt Nam thâo hlâo ih thâo mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu pơtê ôh ñu kiăng ngă sang jơnum mă anih lŏn ta pơngư tih. Hiư̆m pă. Yuan ƀu brơi ôh ñu lĕ, gŏp ñu lĕ ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn nŏng kơ mă čian siu phih. Dŏ pơ Mi dih met wa. Gum gôp prăk nao ngă sang jơnum pơ čar Kur. Ih lăng bĕ. Yuan iâu bằng chứng sống ih anŭn. Pơ ta ră anai ta ngă bĕ, iâu lĕ Ơi Adai lu ta đaŏ yơh, đaŏ yơh. Rơkâo ƀing Việt Nam brơi ñu ta ngă sang jơnum pă lŏn, rơngai tơlơi đaŏ pă anih lŏn čar Việt Nam. Ngă sang jơnum, nao ka ta hmâo tơlơi dưi yơh. Pap ñe yơh. Wia mă thâo anai bruă hlâo anai rơkâo laih. Ñu ƀu brơi ôh lah, Yuan ƀu brơi, cộng sản ƀu brơi ôh. Hiư̆m pă, Yuan anŭn ñu nao ngă sang jơnum pơ čar Kur. Kâo hmư̆ nŏng kơ mă čian siu phih anŭn lĕ ñu lĕ. Hiư̆m pă, 21 boh ƀai ngă sang jơnum pơ čar Kur ƀu yơh. Yua hơget anŭn. Yua lĕ sĭt ngă Việt Nam pơ ƀă ñu lĕ, pă anih lŏn čar ta pơngư tih, ñu ƀu brơi ôh. Ta anai mơsĕ gih dih, rơpiat anŭn dơ̆ng, anŭn dơ̆ng mơ̆n, či ngă sang jơnum dơ̆ng mơ̆n ayŏng adơi ah. Ta ƀuh lĕ lĕ. Lĕ anŭn ta rơpiat thất bại laih, ta ƀu kiăng rơpiat lĕ anŭn, ta rơpiat rơpiat pơkŏn lĕ ră anai. Hơget rơpiat, rơpiat pơkŏn dơ̆ng, ta rơpiat ñu iâu nhân lực. Tài chính ta dơ̆ng. Anŭn ka ih dưi. Kơnơ̆ng ih hiăp ƀu hmâo pô hlơi mơ̆ ôh met wa plơi pla. Ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu ƀuh lĕ či. Pô dih mơsĕ, pô dih mơsĕ. Thâo hiăp đôč. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo lăng anăm abih bang bruă ta anăm hiăp ôh. Ta anăm ngă cộng sản ta tah. Hiăp lĕ ngă. Yuan lĕ nói phải làm. Ñu iâu. Anŭn thực hành hlâo yơh. Anŭn yơh arăng huĭ kơ ta. Khă dah lĕ pơdrŏng kơ dih ih hrăm thâo luật kơ dih kơ anai ta mơ̆n. Ih hrăm thâo luật. Samơ̆ thâo luật anŭn ñu kăng ih thâo luật kăng ih djai lu. Ih ƀuh mơ̆. Ih anăm mĭn lĕ ih thâo luật lu ih dưi ñu mơ̆. Ñu nao mơ̆ng luật ñu iâu phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết anai ñu nao ƀu yơh. Nhân quyền ih ƀuh kơ thế giới anai cộng sản anai. Ih nhân quyền arăng lĕ nhân quyền ñu nhân quyền mơ̆ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Ñu yua quyền riêng tư, ñu riêng tư mơ̆ ñu. Ñu ƀu rơi plĕ được quyền, hiư̆m pă quyền kơ ñu. Không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ñu lĕ ƀu yơh, ñu lĕ čar Mi. Si Mi thâo ngă. Luật quốc tế anŭn. Ƀu yơh. Samơ̆ ră anai ta tui, ƀu djơ̆ Mi ôh tui, ta pô ta nao, Mi kiăng tơplon đôč. Yua anŭn mĕt wa, rơkâo pap ñe anai hlâo abih mông laih kâo tlaih čun tơm anŭn, kơ ƀing brơi ta ƀuh klă lăng pơñen. Kâo hơ̆k mơak abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp iêng ah. Mơ̆ng mơnit mông kơmơi đung đĭ, hăng tơlơi ruă ruê. Dega News mơthưr grăp hrơi mông grăp lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta anăm čruk lian ôh kơ anai. Anăm pơmĭn ôh, ta đaŏ, đaŏ yơh, ngă sang jơnum Việt Nam ta hmâo tơlơi rơngai pap ñe. Cộng sản Việt Nam ñu ƀu brơi ngă sang jơnum ôh. Yua ngă sang jơnum hlâo lĕ rơkâo ƀu djơ̆, rơkâo Việt Nam thom ñu rơkâo laih hlâo dih. Kơ kơsor. Ñu nao ngă, hiư̆m pă, nao ngă sang jơnum pơ čar Kur. Gum gôp prăk ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh yơh. Ƀơi anih čar Kur anŭn, ngă laih. Yua anŭn. Anŭn hơnai ta lĕ abih bang ană ƀôn sang ƀing ček prek hơnai lĕ wơr bĭt čruk lan, lĕ lŏn ta pơ Kur. Djơ̆ ôh mĕt wa. Lŏn pơ Kur hmâo, hmâo biă mơ̆n, đưm đă ta hlâo ƀu djơ̆ hmâo arăng kăng biên giới anŭn kơ ƀuh kơ. Djơ̆ anai čơrê bê, čơrê ngŏ, čơrê yŭ anŭn jing kơ ayŏng adơi. Anăm mŭt anai rê pĭ ƀơ̆ng pĭt đôč. Ƀu djơ̆ ih mă lŏn pơ Kur ôh plơi pla. Pap ñe. Anŭn mông anai bơni abih bang, kâo hơ̆k mơak ih ayŏng adơi plơi pla khăp iêng tui ih lăng kơ, kâo lăng tơlơi keh kăl, hăng tơlơi phiăn ană mơnuih arăng tơƀuah kơ ñu, ƀu djơ̆ phrâo anai hlâo hlâo kơ anŭn laih. Mă mơ̆ng 2004 dih truh 2010, truh 2011, truh 2022 anai. Arăng tơmă prăk tơ kơ lăng video, hình ảnh pơtlon anŭn. Bơni abih bang. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ƀing mơi brơi ih lăng ih thâo laih. Kơ tơlơi anai. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp.